Auzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, kene de cümlenizni selâmlayım. Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi üzeriñizde olsun. Esselâmu aleykum. Kene de Ne içün acaba rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge qısqa bir şekilde cevap bermege tırışamız. Bugün seyircimiz bizlerge soray, dey ki, ketken adamın arqasından su tökmek kerekmi, yoqmı dep buyura. Endi böyle aytayıq, yani bu bir adettir, bu bir adettir, dinen bağlı bir mesele degildir, çünki din boyunca böyle baqqanımız vaqıt böyle bir Adet meselesi, işte, su tökmek meselesi yoq. Olsa olsa, işte, insan ölgeni vaqıt bir parça, işte, kömülgeni yerge su tökülmesi meselesi bar, başqa böyle bir su tökme meselesi de yoq İslâm boyunca. Ne içün yapıla? Bu bir adettir. Su kibi barsın, su kibi kelsin degen laf da aytalar. Ne demek? Çünki suv öyle bir hususiyeti bar, er yerden keçe, er teşikten keçe suv degendayın. Aynı şekilde bir yerge Ketkeni vaqıt kene de yağmurlarnen qayta. Onıñ içün adam ketkeni vaqıt, işte, işleri oñ ketsin dep, işte, bunıñ yanında qaytsın dep, o şekilde su tökeler. Din boyunca baqqanımız vaqıt, eñ balaban israflardan birisi, o, su israfıdır. Mına şimdiki vaqıtta biz bunı daa da ziyade añlaymız. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Abdest alğanıñız vaqıtta bile suvnı israf etmeñiz, dep buyurğan. Onıñ içün biz de, işte, bu su tökme meselesi, adam arqasından dua etsek, Alıp da arqasından bir sure oqup başlasaq, daa yahşıdır. Yani su tökme meselesini tökmesek de olacaq. Çünki aytqanım kibi, bu bir adettir, bu dinnen bağlı olmağanı içün böyle ne Quranğa, ne sünnetke, ne de aqılğa bir böyle yardım meselesine fayda tarafından uymağanı içün, tabii ki, bu böyle aslında bugüne-bugün baqqanımız vaqıt kerekmegen bir meseledir. Onıñ içün Allahu Teala ketkenlerge eñ hayırlı bir şekilde qaytmağa nasip eylesin. Biz arqalarından dua eteyik ki, Allahu Teala onlarğa yardımcı olsun, bütün işleri oñ ketirsin. Amma su tökmek meselesi, işte, onıñ bir faydası yoq. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.